Li ntawd yog koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne? Kuv lub npe hu Nkauj Hli, nyob no xwb. Zos hu li cas no? Nyob zos Vaj Thaj Vaj. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Ham. Hmoob Ham los? Koj Hmoob Ham tib co ntxim ntxim hlub xwb yom. Tib co ntxim hlub thiab loj loj siab siab xwb. Yeej muaj tus qis. Tsis no koj loj loj ne tab tom zoo ua poj niam xwb. Tam sim no yog puas tau muaj tus hlub ne? Tseem kawm ntawv li cas lawm? Tseem kawm. Kawm mos dab tsi os? Kawm mos 5 xyoo no. Koj siab peb caug no tau nrhiav tau tus hlub thiab? Tsis tau. Peb los nrhiav ib tug rau koj thiab. Laib mas. Qhia koj tus Facebook los yog tias tus txoj ntawd no tej zaum muaj leej twg pom koj lawv thiaj nyiam, lawv ho nyiam koj no los thiaj li hu tau rau koj. Kuv tus Facebook sau tias Nkauj Hli Ham, ho tus npawb 02054197548. Tsaug lawm. Yog hais tias muaj leej twg pom koj lawv ho nyiam koj lawv add koj no los rais lus ua tus hlub thiab ne os. Yog koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne? Kuv lub npe hu Maiv Xis, nyob hauv Phu Nkas no xwb os. Xeem Hmoob dab tsi? Kuv yog xeem Hmoob Lauj os. Puas tau muaj tus hlub ne? Muaj thiab tab sis nyob deb deb tsis tau los. Muaj los tsis ua cas yom. Zoo siab tias koj muaj tus hlub thiab tab sis mas puas kam qhia koj tus txoj los yog Facebook rau no? Laib mas, kuv tus Facebook yog Maiv Xis Hmoov Zoo, ho tus xov tooj yog 0305533315 os. Zoo siab thiab tau paub koj los. Tsis kawm ntawv lawm ne? Tsis kawm lawm. Tsis coob los ne? Muaj 18. Tab tom zoo coj mus ua nyab xwb yom? Kuv yog, ces ua tsaug na. Zoo siab thiab hnub no koj yuav tus ntxhais zoo nkauj tshaj plaws nyob rau. Ua tsaug ntau ntau. Sib ntsib dua los. Tsis ntawd koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne? Npe hu Nkauj Sib xeem Vwj os, nyob tim Nyij Pooj Vaj Nkiv tuaj. Nkauj Hmoob Vwj tib co ntxim hlub xwb yom? Kuj tsis ntxim hlub thiab. Muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 13 hab 14 xyoo. Tseem kawm ntawv lawm ne? Kawm kawg. Kawm mos dab tsi os? Kawm mos 2. Puas tau npaj siab yuav nrhiav tus hlub thiab? Kuj npaj thiab. Puas tau nrhiav laib thiab ne? Kuj nrhiav tsis tau laib li. Kam tij laug nrhiav tus rau koj ne? Kam mas. Muab koj tus xov tooj los yog tias tus Facebook rau no tej zaum tij laug muaj neeg pom koj lawv thiaj hu tau rau koj yom. Tus lej xov tooj tsis nco qab ho tus Facebook yog Xaus Xeem Khoom Vwj os. Yog tias leej twg pom koj lawv nyiam koj lawv add koj no ces rais lus ua tus hlub thiab ne. Li ntawd. Ua siab thiab tau paub koj lawm. Ua tsaug. Tam sim ntawd koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj ne? Nyob 52 tuaj los? Koj Hmoob 52 tib co ntxim hlub thiab xwb yom? Ntxim hlub kawg li mas. Puas tau nrhiav laib tus hlub thiab? Tam sim ntawd yog muaj tsawg xyoo ne? Tau dag os, tsis tau muaj os. 18 xwb los yog 28? Li ntawd ntshe koj tsis tau muaj os. Zoo siab thiab. Tam sim ntawd yog koj tau muaj tus hlub los yog tias nrhiav tau laib tus hlub thiab, koj tsiab peb caug. Nej tsis tau noj peb caug yom? Tuaj noj peb caug pem no puas lom zem rau koj thiab? Li ntawd no tij laug mam ntsib rau koj yom. Li ntawd muab koj tus Facebook los yog tias tus xov tooj tso rau no tej zaum muaj tej tug pom koj lawv nyiam koj lawv thiaj li add tau koj los yog hu tau koj yom. Kuv tus fev hu Dub Ntub Siab Yaj. Tus tooj es 5461124. Nyob zoo no. Tam sim ntawd koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne? Kuv hu Paj Nyiag. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj. Nyob lub zos twg tuaj? Nyob hauv no xwb os. Tau muaj tus hlub ne yom? Tsis tau muaj es. Tsis kawm ntawv los tsis kawm lawm ne? Tseem kawm ntawv thiab. Kawm mos dab tsi lawm? Kawm xyoo plaub os. Xyoo plaub lawm yom? Yog mas. Kawm ua dab tsi kiag ne yom? Kawm ua xib fwb kha ntawv os. Xib fwb kha ntawv yom? tias tus Facebook ntawm no tej zaum ho muaj leej twg pom koj lawv ho nyiam koj lawv thiaj li tau pom. Laib koj mas. Kuv tus npawb xov tooj yog 02059950129. Facebook. Facebook sau tias Paj Nyiag Thoj. Thiab tej ua tsaug ntau los koj yog tus ntxhais ntxim hlub thiab zoo nkauj tshaj plaws nyob rau. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo no. Thov txim ntau, koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne? Kuv npe ua Xia, peb nyob Phoos Xais. Koj tau muaj tus hlub ne? Tsis tau muaj. Muaj tsawg xyoo lawm? Twb yuav muaj 20 xyoo os. Koj tseem kawm ntawv los tsis kawm lawm? Tsis kawm lawm. Tau npaj siab tias yog muaj tus nyiam thiab tus txaus siab rau yus no mus nrhiav lub neej thiab? Npaj mas, tab sis tsis muaj. Yog tias tsis muaj no tij laug Mas Nrhiav tuaj rau koj yom. Laib kawg mas. Li ntawd no muab koj tus xov tooj los yog tias tus Facebook rau no tej zaum muaj tej tug pom koj lawv nyiam koj lawv thiaj li add tau koj los yog hu tau koj yom. Kuv tsis muaj fev. Muaj xov tooj los tau mas. 98820436. Siab thiab ua tsaug ntau na, koj yog tus ntxhais ntxim hlub thiab ntxim hlub tshaj plaws nyob ntawm no. Tsaug. Nyob zoo no. Thov txim ntau yom, koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne yom? Kuv hu Maiv, nyob nram Vaj Noj ntawd. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vwj. Hmoob Vwj yom. Cov nkauj Hmoob Vwj mas pom tsis twg los tib co ntxim hlub xwb li. Kuj zoo me xwb. Thov txim ntau, puas tseem kawm ntawv los tsis kawm ne? Kawm kawg. Tau muaj tus hlub os yog na? Tsis tau. Li ntawd puas kam tij laug nrhiav tus hlub rau koj na? Kam kawg. Kam ces qhia koj tus Facebook los yog tias tus xov tooj rau no tej zaum muaj leej twg pom koj lawv ho nyiam koj no mas thiaj li hu tau rau koj yom. Kuv tus fev sau tias Nkauj Hmoob Vwj no. Tus xov tooj ne? Tus xov tooj yog 938403506. Siab thiab ua tsaug ntau los zoo siab tias tau pom koj thiab tau paub koj lawm. Zoo siab. Zoo siab no nrhiav tau tus hlub koj. Nyob zoo no. Nyob zoo mas. Thov txim ntau yom, koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne? Npe hu Ntxiav, xeem Hmoob Vwj nyob Npab Nuj. Nkauj Hmoob Vwj mas tib co loj loj siab siab ntxim ntxim hlub xwb yom. Tus twg los loj ib yam nkaus li os. Thov txim ntau yom, koj puas tseem kawm ntawv ne yom? Kawm mos dab tsi los yog kawm vib xas a xiaj dab tsi? Kawm mos plaub. Yog li ntawd puas tau muaj tus hlub thiab ne yom? Tsis tau muaj. Tau muaj no puas kam tij laug nrhiav tus rau koj thiab? Kam qhia koj tus Facebook los yog tias tus xov tooj rau no tej zaum muaj leej twg pom koj lawv nyiam koj lawv thiaj li hu tau rau koj yom. Peb hu tias Maiv Loos Vwj. Xov tooj ne? 933818440. Thiab ua tsaug ntau los koj yog tus ntxhais ntxim hlub thiab kheev luag tshaj plaws li. Yog leej twg tau koj los ntshe tej zaum yuav zoo siab thiab yuav zoo siab tag tiag no yom. Zoo siab thiab ua tsaug. Thov txim ntau yom, koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne? Xeem Hmoob dab tsi os? Puas tseem kawm ntawv los tsis kawm lawm ne? Muaj pes tsawg xyoo ne? Puas tau nrhiav tau tus hlub thiab los yog tias puas tau muaj tus hlub thiab? Li ntawd no puas kam tij laug nrhiav ib tug rau koj thiab? Li ntawd no muab koj tus xov tooj los yog tias tus Facebook rau no tej zaum muaj leej twg pom koj, muaj tej tus pom koj lawv ho nyiam koj lawv thiaj hu tau koj yom. Kuv tus xov tooj yog 0205669282. Tus Facebook yog Maiv Huas Hlub. Zoo siab thiab ua tsaug ntau los koj los kuj yog ib tug ntxhais kheev luag thiab ntxim hlub kawg nyob rau hnub no thiab los. Ua tsaug, mus thaum kom tau tus hlub pem sib tham thiab. Nyob zoo. Txim ntau, lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne? Npe hu ua Paj Siab no, nyob Noov Hais tuaj. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lis os. Tau muaj tus hlub thiab tau nrhiav lawv tus hlub ne? Tsis tau muaj thiab nrhiav tsis tau lawv os. Muaj pes tsawg xyoo lawm ne? Kuv twb muaj 20 xyoo lawm os. Puas kam kuv nrhiav ib tug hlub rau koj ne? Kam mas. Kam no ces muab koj tus Facebook thiab tus xov tooj nrog nrog tej zaum leej twg tus pom koj lawv nyiam koj lawv thiaj li hu tau rau koj yom. Lawv mas kuv tus Face sau tias Paj Tshiab Lis pib dua tshiab no. Xov tooj ne? 54142146. Zoo siab thiab ua tsaug ntau no. Ua tsaug yam. Koj yog tus ntxhais tsim luag thiab ntim hlub kawg nyob rau hnub no thiab los? Los ua tsaug na. Zoo siab thiab ua tsaug. Los tsis ntau koj lub npe hu li cas thiab yog xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj ne yom? Yog xeem Hmoob Thoj, npe hu Npauj Kub no. Lub npe los tsim tus neeg tiag tiag li thiab yom. Ntxhais los zoo nkauj thiab lub npe los tsim tshaj plaws li, tsim zoo tshaj plaws li. Tsis zoo, zoo nkauj tshaj plaws li. Paj tseg kawm ntawv li. Tseem kawm kawm. Kawm mos dab tsi os? Kawm mos xya xyoo no. Tshaj li tshaj plaws li. Ntxhais zoo nkauj thiab tseem kawm mos xya thiab. Muaj pes tsawg xyoo no? Muaj 17 xyoo. Tau kam mus ua nyab thiab ne yom? Tseem kawm ntawv tsis tau, tsis tau. Kam los dab tsi, kam tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj thiab? Nrhiav lawv koj. Ntawm no ces koj tus xov tooj li tias tus Facebook rau no tej zaum ho leej twg pom koj lawv nyiam koj lawv thiaj hu tau koj yom? Lawv koj tus Face yog Npauj Kub Thoj, pes phas xas Askiv ho tus npawb xov tooj yog 923751470. Zoo siab thiab ua tsaug ntau na, koj yog tus ntxhais ntxim hlub thiab tsim nyog tshaj plaws nyob rau hnub no. Ua tsaug. Nyob zoo os noog. Nyob zoo os. Tsis ntau koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne yom? Kuv nyob Pab Nyuj os. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Hmoob Lauj tib co ntxim hlub thiab tus twg los ua peb cov txiv neej mas lub siab dai thuam rau xwb yom? Los li ntawd. Koj tseem kawm ntawv los tsis kawm lawm ne yom? Kuv tsis kawm los. Tsis ntau tsis tau nug thiab muaj pes tsawg xyoo los? Kuv muaj 15, muaj 16 os. 16 xyoo los. Yog li ntawd no puas tau muaj tus hlub ne yom? Tsis tau. Kam tij laug nrhiav tus hlub rau koj thiab? Kam kawg os. Li ntawd no muab koj tus Facebook los yog tias tus xov tooj rau no tej zaum tij laug tam no ho muaj leej twg pom lawm ho pom koj lawv nyiam koj no los lawv thiaj li hu tau rau koj yom? Kuv hu, kuv lub npe Face hu Iab Lauj. Xov tooj ne? Kuv tsis tau, npawb xov tooj tsis muaj. Zoo siab thiab ua tsaug ntau los. Zoo siab tau pom koj no. Nyob zoo noog. Nyob zoo. Thov txim ntau koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj ne? Kuv hu Ci nyob Noom Hej tuaj. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Lauj. Hmoob Lauj tib co tsis kheev luag thiab ntxim hlub thiab yom? Tsis ntxim hlub li. Ntxim hlub tshaj plaws li os. Tsis ntxim li os. Thov txim ntau yam koj puas tseem kawm ntawv thiab muaj tsawg xyoo ne? Kuv tseem kawm, muaj 18 xyoo. Yog li ntawd no puas tau muaj tus hlub ne yom? Tsis tau. Tau los puas kam kuv yog koj tus hlub ne? Koj kam koj kam. Tab sis mas kuv laus lawm tab sis puas kam kuv nrhiav tus hlub rau koj yom? Yog li ntawd no muab koj tus xov tooj thiab tus Facebook rau no tej zaum ho muaj leej twg pom koj lawv nyiam koj los thiaj li hu tau rau koj yom? Tus Face ces sau tias Hnub Ci Lauj, ho lej xov tooj ces 02097881343. Thiab ua tsaug ntau lawm. Koj Hmoob Lauj tib co kheev luag thiab tej zaum kheev lam muaj txoj hmoo es tau txwj coj los hlub thiaj zoo siab heev. Kuv xav kom muaj. Thiab ua tsaug ntau lawm. Nyob zoo. Thov txim ntau koj lub npe hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi nyob qhov twg tuaj ne? Lub npe hu Lig Lauj, nyob Paj Qhoom tuaj. Paj Qhoom tuaj los? Puas tau muaj tus hlub ne yom? Tsis tau muaj. Puas tseem kawm ntawv lawm ne? Tsis kawm lawm. Puas tau npaj siab tias yuav mus nrhiav tus hlub thiab? Kuj npaj tab sis mas tsis muaj tus nyiam li as. Yog li ntawd no puas kam tij laug nrhiav ob peb tug rau koj thiab? Kam kawg mas. Li ntawd no muab koj tus xov tooj los yog tias tus Facebook rau no tej zaum muaj leej twg pom koj lawv nyiam koj lawv thiaj li tau hu rau koj yom. Laib kawg, kuv tus lej xov tooj yog 02059561790. Facebook na? Facebook es sau tias Nkauj Lis Lis Hlub mus ib sim Lauj. Nyob zoo no. Nyob zoo. Thov txim ntau ntau, koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj ne yom? Kuv lub npe hu Nag, xeem Hmoob Vwj, kuv nyob Npab Nkuaj os. Hluas nkauj Hmoob Vwj mas pom tus twg los hum siab tag li yom. Txim ntau ntau yom, puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. Yog li ntawd no puas kam tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj? Laib mas. Yog qab nug lawm koj puas kawm ntawv lawm ne yom? Kuv tsis kawm lawm. Muaj pes tsawg xyoo lawm ne? Muaj 20. Li ntawd no muab koj tus Facebook thiab tus xov tooj tso ntawm no tej zaum hais tias muaj leej twg pom thiab lawv nyiam thiab lawv tau siab rau koj los thiaj hu tau rau koj yom. Laib, kuv tus Fev yog sau tias Nag Vwj no. Kuv tus xov tooj yog 02022889850. Thiab ua tsaug ntau los. Yog hais tias leej twg ho muaj txoj hmoo es los yog tias ho add koj thiab ho pom koj lawv nyiam koj hu koj no los txais lawm thiab ne. Tej zaum kuv ho add thiab los txais kuv thiab os. Tsaug. Zoo no. Nyob zoo. Thov txim ntau yom, koj lub npe hu li cas thiab nyob twg tuaj ne? Kuv hu Sua, kuv nyob tim Phooj Laj tuaj. Xeem Hmoob dab tsi ne? Xeem Hmoob Vaj os. Hmoob Vaj tib co ntxim ntxim hlub thiab kheev kheev luaj xwb yom? Los. Thov txim ntau, koj puas tsis kawm ntawv los tsis kawm ne? Kuv tsis kawm los. Hnub nyoog muaj tsawg xyoo lawm ne? Kuv muaj 17 os. Puas tau nrhiav laib tus hlub thiab los yog puas tau muaj tus hlub thiab? Nrhiav tsis laib thiab tsis tau muaj. Li ntawd no puas kam tij laug nrhiav ib tug rau koj los? Kam kawg mas. Li ntawd no ces muab koj tus xov tooj thiab tus Facebook rau no tej zaum koj muaj cov tib neeg pom los yog tias muaj lwm tus pom los yog cov nyob tom teb chaws pom koj lawm ho nyiam koj thiaj hu tau rau koj yom. Tau kawg, tab sis mas muab Facebook puas laib ib yam tias tus npawb tsis nco qab. Tus Fev ces yus hu hais tias Paj Siab Vaj os. Tsaug ntau los. Tag ntawd tej zaum ho muaj tus pom koj lawv add koj no los txais lawm thiab ne los? Tsis tag ntawd tej zaum kuv ho nyiam koj kuv ho add koj txais thiab. Tau kawg mas. Cas li no los. Ua tsaug os. Thov txim ntau, koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob twg tuaj ne? Kuv hu Paj Huab, xeem Hmoob Yaj, nyob tim Phooj Laj tim tuaj tau. Nkauj Hmoob Yaj los tib co ntxim ntxim hlub thiab xwb yom, peb tus muam na yom. Twb tsis ntxim hlub, dab dab tuag. Zoo kawg li mas. Thov txim ntau yom, koj puas tseem kawm ntawv ne yom? Twb tsis kawm. Tsis tau nug thiab, koj lub hnub nyoog muaj pes tsawg xyoo ne yom? 18 xyoo. Tab tom zoo zoo yuav coj mus nyab xwb yom? Kuj zoo thiab tab sis mas tsis muaj neeg yuav. Muaj xwb mas koj tsis tuaj. Yog li ntawd tij laug, koj puas kam tij laug nrhiav tus hlub rau koj? Kam kawg, yog tias tseem nrhiav tus hlub tau ua tsaug ntau. Li ntawd no muab koj tus Facebook thiab tus xov tooj tso no, muaj leej twg pom koj lawv nyiam koj los thiaj hu tau rau koj yom. Tus Facebook yog Nkauj Huab Yaj, ho tus npawb xov tooj yog 02059286691. Zoo siab thiab ua tsaug ntau los, koj los ntxim hlub yam nkaus li thiab nyob rau hnub no thiab koj yog ib tug ntxim hlub tshaj plaws thiab. Ua tsaug ntau thiab. Nyob zoo no. Thov txim ntau yam, koj lub npe hu li cas thiab nyob twg tuaj ne? Xeem Hmoob dab tsi? Nkauj Hmoob Muas ntxim hlub luaj no. Tshaj plaws li os. Muaj tus hlub ne yom? Tsis muaj los tsis ua cas yom. Koj ntshai tseem ua zog no. Kam qhia koj tus xov tooj los yog tias tus Facebook no na, tej zaum leej twg pom koj ho nyiam koj dhau los rau thiaj li hu tau rau koj. 58950460. Facebook no. Facebook no. thiab dej tag nrho los koj yuav tsum hais ntxiv thiab thiab tsis muaj sij hawm li. Tau cia li kiag dhau mus kom nrhiav tau tus hlub tus xwb. Tsis tau yam koj lub npe hu cas thiab nyob qhov twg tuaj ne yom? Nyob tsi? Thov txim ntau yam koj puas tau muaj tus hlub ne? Muaj puas tsawg xyoo no yom? Zoo coj mus nyab xwb yom? Mas puas kam tau es kam mus ua nyab no los? Kam mas. Puas kam? Mam dag tej yam tij laug mas laus laus lawm tsis tim nej tiam sis mas yog tias kam no ces tij laug mam ntiav tug rau koj li. Yog li ntawd no qhia koj tus xov tooj thiab tus Facebook rau no es yog tias ho muaj leej twg pom koj lawv nyiam koj no los lawv thiaj hu tau rau koj yom. Xov tooj kuv tsis muaj tab sis mas Facebook kuv muaj kawg mas, sau hu ua Maiv Lis no. Maiv Lis no los? Koj yog ib tug ntxhais uas hwm luag thiab ntxim hlub tshaj plaws, kuv tsim tias hnub no koj tsis hnav ib ce zam tuaj rau peb saib thiab. Yog twb yog hnub no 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 twb tsis hnav ntxias na. Nyob tsheb tuaj tsaug ntau los. Xyoo no. Thov txim ntau yam koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi nyob qhov twg tuaj ne yom? Kuv lub npe hu Ko Xeem Yaj nyob Thoob Hais tuaj. Yaj los tib co xwm txheej luag thiab ntxim hlub xwb yom. Thov txim ntau koj puas tseem kawm ntawv los yog tsis kawm? Tseem kawm. Kawm nyob rau qib dab tsi los yog twb kawm ib xav xij dab tsi? Kawm mos rau na. Koj puas tau muaj tus hlub ne yom? Kuj tsis tau thiab. Li ntawd puas kam tij laug ntiav tus hlub rau koj thiab? Li ntawd muab koj tus xov tooj los yog tias tus Facebook tso no tej zaum ho muaj leej twg pom koj los yog muaj cov pom koj los nyiam koj no thiaj li hu tau rau koj yom. Tus xov tooj yog 02092263841, ho tus Face ces yog es sau kuv lub npe Ko Yaj. Tsaug ntau ne los, koj los yog ib tug ntxhais ntxim hlub thiab tus ntej tshaj plaws nyob rau hnub no thiab.